Antes que nada, Andrés, agradecerte por haber aceptado la invitación. Para nosotros que estamos acá en el norte, siempre es bueno poder consumir información de la buena y de la que se va generando en nuestro propio país y por nuestros propios investigadores. Para los que están ahí en la platea, en el Zoom y están aquí, o sea, con nosotros presentes en el CERP, decirles que Andrés Canavero es biólogo, tiene un doctorado, tipo él un poco nos va a explicar después en qué hizo el doctorado, pero Andrés se ha dedicado a diferentes ramas de la biología y en estos últimos tiempos, capaz que más de 5 años, Andrés, Sí. 5 o 10 años, se ha dedicado a la ecoacústica, ¿verdad? A reconocer paisajes tipo sonoros y ver cómo se afectan la distribución de especies, ¿tá? Con el tema de los sonidos. ¿Tá? Acá vas a tener estudiantes que son de primer año del CERP. Te agradezco también la amabilidad de haber generado instancias pensando en la futura profesión de ellos, o sea que la charla va a estar direccionada a la profesión de docente de biología. Así que bueno, sin más preámbulos, ya estás agradecido a ti, a tu equipo, a las instituciones, a la UDELAN, en fin, a la que representas, agradecerte y darte la palabra y dejarte libre porque es tuya la audiencia. Bárbaro, bárbaro. Bueno, de mi parte agradecerles a ustedes, en el nombre de Rodrigo, la invitación, acordarse de mí, que puedo tener algo para aportar al CERP, y a la formación de estudiantes que, más allá de que trabajar en la universidad o en el CERP, es a lo que nos dedicamos, ¿verdad? Eh, y bueno, también está esta interacción, está escrita por todos lados que debe darse, así que estamos dentro de lo que se espera que hagamos. Este, bueno, la charla fue pensada un poco de presentar el tema. Ya voy a sacar las imágenes, así vemos la presentación. La charla, quiero presentar el tema en el que trabajo actualmente, en mi línea de investigación, pero siempre con un llamado a cómo podría el docente a nivel liceal aplicarlo, ¿sí? Los conceptos yo creo que van a ser accesibles. Lo que puede parecer un poco abstracto pueden ser las técnicas o el equipamiento necesario, pero vamos a ver de alguna forma cómo todo eso puede suplantarse por otras herramientas que tenemos muy a mano y que pueden llevarnos a poder trabajar en la temática, y que al final lo más importante es la pregunta de investigación y no tanto las, las, las metodologías o las herramientas con las cuales trabajamos. Bueno, actualmente la charla se titula El sonido de la naturaleza, ecoacústica en acción. ¿Sí? Yo trabajo en el CURE actualmente, estuve 5 años trabajando allí en Rivera, en el CUR, siempre para la universidad, un cargo similar al que tengo ahora. Y también soy parte, bueno, del Sistema Nacional de Investigadores, trabajo para PDCIVA, que está dentro de la Universidad de la República, que es el programa de posgrados. Y este año nos aprobaron un núcleo interdisciplinario de estudios de contaminación lumínica, y ustedes dirán, ¿qué tengo que ver yo ahí? Bueno, la contaminación lumínica afecta a los sistemas biológicos, y entonces a través de la ecoacústica es que es una forma de medir el funcionamiento de los sistemas biológicos, y cuáles son los potenciales efectos de la contaminación lumínica. ¿Sí? Quizás nos da para ver algún ejemplo. Traje 3 ejemplos de trabajos que estamos haciendo o que hicimos, así que si nos da el tiempo, los vamos a ir viendo. Entonces, ¿qué es la ecoacústica? Bueno, antes de hablar de ecoacústica tenemos que hablar de lo que son los paisajes sonoros.
Y como esta palabra compuesta es paisaje y sonoro, un paisaje, cuando uno le preguntan qué es un paisaje, rápidamente se imagina algo visual, ¿verdad? Un área, una escena, un lugar, unas montañas o una playa o un paisaje urbano, puede ser una ciudad. ¿Ah? ¿Y qué sería un paisaje sonoro? Lo mismo, pero si cerramos los ojos, ¿verdad? Vamos a percibir ese mismo paisaje a través del sonido, y podemos tener noción de qué estamos hablando, qué tipo de paisaje es, solo a través del sonido. ¿Ah? Entonces, un paisaje sonoro, ahí tenemos una definición de Pianoski, una colección de todos los sonidos biológicos, geológicos, antropogénicos que emanan de un paisaje que varía a través del espacio y del tiempo, reflejando importantes procesos ecosistémicos y actividades humanas. ¿Sí? Entonces, ya la definición dice que los paisajes sonoros, el sonido de los paisajes sonoros pueden clasificarse en general de tres tipos: las biofonías, las antropofonías y las geofonías, ¿verdad? Las biofonías son los sonidos que emiten los animales en general, las antropofonías, este animal particular que es el hombre, y las geofonías, el sonido de la tierra, ¿verdad? Que podría ser el agua, el sonido del agua, el viento, la lluvia, un terremoto, etc. Entonces, ¿ah? Y entonces, ¿qué es la ecoacústica? La ecoacústica, en resumidas cuentas, rápidamente, es el estudio de los paisajes sonoros en el contexto de la ecología, ¿sí? En el contexto de la ecología como ciencia. Em, Todas aquellas preguntas que nos hacemos en teoría ecológica puedan ser contestadas a través del estudio de los paisajes sonoros, ¿sí? Bueno, la ecoacústica es un área de investigación ecológica, como decíamos, que utiliza el sonido para estudiar los ecosistemas o las especies particulares o alguna pregunta en el marco de la ecología. Se centra en los sonidos naturales, Sacar captura porque si no aparezco después, antropogénicos y la relación con el ambiente, ¿sí? Utiliza técnicas de monitoreo acústico pasivo, ahora vamos a ver qué es eso, para proporcionar información sobre los cambios en la biodiversidad, abundancia, patrones, ¿verdad? Lo que decíamos. Preguntas ecológicas contestadas a través del estudio de los paisajes sonoros, a través del sonido que podemos grabar de un paisaje. ¿Sí? Entonces, tenemos estos tres componentes y cómo interactúan, son algunas de las preguntas que nos podemos hacer. ¿Sí? Cómo interactúan las antropofonías sobre las biofonías, ¿sí? La contaminación sonora, cómo afecta la distribución de los organismos o los comportamientos de los organismos, este, etcétera. Esta relación es bien típica de estudiar en ecoacústica, aunque no es la única, ¿verdad? Podríamos estudiar, grabar distintos paisajes sonoros con distintas contaminaciones, por ejemplo, para seguir viendo temas de efectos de la actividad humana, por ejemplo, la contaminación lumínica. Ponemos un grabador en un ambiente con luz o en otro ambiente sin luz y vemos qué diversidad de biofonías tenemos, ¿verdad? Rápidamente, una vez que tenemos los grabadores, los grabadores lo que hacen es tomar una muestra del ambiente y a eso es lo que le llamamos el monitoreo acústico pasivo o muestreo acústico pasivo. ¿Por qué acústico pasivo? Es porque no es los grabadores que utilizamos cuando grabamos un paisaje sonoro, no direccionamos, no vamos nosotros con un grabador como esto que usamos con auriculares, un grabador direccional, con un micrófono direccional, para grabar un sonido particular, sino que son en general grabadores que tienen micrófonos Omni, se llama, ¿sí? Que no son direccionales, sino que graban todo el sonido que hay en un ambiente y tomamos una muestra de ese sonido con estos grabadores. Hay distintas hipótesis que recién hablábamos en la ecoacústica, para nombrar algunas. Por ejemplo, la hipótesis de adaptación morfológica, ¿verdad? El tamaño corporal, cómo varían los sonidos según el tamaño corporal de los organismos. La hipótesis de adaptación acústica, la relación entre el ambiente y el tipo de sonido que emiten los organismos. La hipótesis de nicho acústico,
procesos de competencia, cómo estructuran los paisajes sonoros, ¿sí? O el reconocimiento de especies, áreas que son más de la bioacústica, ¿verdad? Interacciones de comunicación animal. A ver, para que tengan algún ejemplo, ¿sí? La hipótesis de adaptación acústica, ¿verdad? En ambientes, por ejemplo, de bosque cerrado, la comunicación en general es a través de sonidos de baja frecuencia, ¿sí? Ya que las estructuras no los frenan tanto, ¿sí? De bajas frecuencias y con sílabas largas. Típico del sonido del canto de las palomas, por ejemplo. Los sonidos de alta frecuencia en ambientes cerrados se propagan poco, ¿sí? Por ejemplo, el sonido de los pájaros. Y las sílabas cortas también se propagan mejor en ambientes abiertos que en ambientes cerrados. Algún tipo, esto se enmarca dentro de lo que llamamos hipótesis de adaptación acústica. Y por último, la hipótesis de nicho acústico. Lo que ven aquí, ahora vamos a verlo varias veces, este tipo de representación. Ahora vamos a hacer alguna práctica. Esto, lo que ven aquí abajo, es un espectrograma. No es otra cosa que ver el sonido. El eje de las X es el tiempo, ¿sí? Aquí hay 5 minutos de grabación. Y el eje de las Y son las frecuencias en hertz o kilohertz. ¿Sí? Kilohertz, acá hay 2000 hertz, 4000 hertz, 6000 hertz. Entonces lo que estamos viendo aquí es el sonido. ¿Y qué dice la hipótesis de nicho acústico? Plantea que las especies, así como la hipótesis de segregación de nicho, plantea que las especies utilizan de forma diferencial el nicho espacial, por ejemplo, o la alimentación, para no competir por el alimento. En este caso lo que dice es lo mismo, es trasladar la hipótesis ecológica al espacio sonoro. Lo que dice es que las especies, para poder comunicarse, segregan el espacio sonoro de dos maneras, o en el tiempo o en las frecuencias, ¿sí? Entonces, especies que vocalizan en la misma frecuencia van a segregar la dimensión temporal. Entonces la especie A está cantando aquí, después canta la B y después vuelve a cantar la A, y así van segregando el tiempo. Pero también tenemos especies que vocalizan en el mismo tiempo, la especie B, C, E y G. Entonces, esas especies que vocalizan sincrónicamente, lo que segregan ahora son las frecuencias de sonido, ¿sí? Entonces, finalmente tenemos un espacio sonoro que es utilizado de forma diferencial por las distintas especies. Y lo que podemos ver aquí es un ejemplo de una grabación que hice en el Lunarejo ya hace algunos años, de noche, así que todo lo que ven aquí son anfibios vocalizando. Y lo que pueden ver son las distintas especies, cómo segregan el nicho acústico, ¿sí? Entonces tenemos acá la rana monito, la rana piadora que va cantando aquí en este huequito que deja las ranas roncadoras. Y acá tenemos dos especies de rana roncadora, la rana roncadora grande y la chica, ¿sí? Entonces, estas dos especies, por ejemplo, que son congenéricas del mismo género, son muy parecidas, vemos que segregan el tiempo. ¿Ven? Esta es la roncadora chica, viene aquí y se mete en el medio la grande. ¿Sí? La grande, la chica, la grande, la chica, la grande. ¿Ah? Y por ejemplo, aquí tenemos la rana piadora, perdón, la rana de bigotes, que es muy emparentada con la rana piadora. Y acá las vemos una en una frecuencia más alta y la otra en una frecuencia más baja, metiéndose entre las roncadoras. Más arriba tenemos el macaquito. Bueno, lo mismo pasa aquí, tenemos la rana monito, bigotes y piadora. Bueno, ejemplos nomás de cosas que ocurren dentro del área del estudio de la ecoacústica. Analizando globalmente los paisajes sonoros, ¿sí? Lo que vemos aquí es lo mismo, es otro espectrograma, es la visualización del sonido. Ahora vamos a ver un poquito más sobre esto. Y tenemos distintos espectrogramas aquí, por ejemplo,
un sonido urbano, sonidos de origen humano, antropogénicos, un barco, el pasaje de un barco. Lo que ven aquí es que los sonidos de origen antropogénico, las antropofonías en general son de frecuencias bajas, ¿sí? Y eso lo vamos a utilizar luego para cuantificar este tipo de cosas. Acá tenemos ultrasonido, aquí arriba, con el sonido de un murciélago. Sí, ven acá arriba de 5.000 Hz, de 50.000 Hz, un murciélago, ultrasonido, infrasonido, sonidos muy graves, la ballena azul, etc. Y aquí este esquema a la derecha nos muestra algún tipo de hipótesis que nos puede servir para poner a prueba. Por ejemplo, las geofonías, el sonido del viento, el sonido del agua, en general no varía a lo largo de un gradiente desde zonas urbanas a zonas rurales, a zonas naturales, muy naturales, como áreas protegidas, etc. La geofonía es uno espera que el sonido del viento, el agua, sea más o menos de la lluvia, sea constante a lo largo de gradientes de paisaje. Sin embargo, uno espera que las biofonías disminuyan en este gradiente y las antropofonías aumenten. ¿Mm? Bueno, ¿y cómo hacemos para grabar los paisajes sonoros? Se hace a través del monitoreo, muestreo acústico pasivo. MAP es la sigla en español, PAM, Passive Acoustic Monitoring, es en inglés, que lo pueden encontrar en la bibliografía. Nosotros utilizamos este tipo de grabadores, que son una marca comercial que se importa a Estados Unidos. Hay otros, hay algunos un poco más baratos, pero estos realmente tienen una calidad muy buena y bueno, son los que estamos utilizando. Después hay unos, no sé si ven en la cámara, porque yo la saqué. Este es otro, que es un poco más barato, vale la mitad, pero la calidad sigue siendo muy buena y también los utilizamos para el monitoreo acústico de la misma marca. Y estos grabadores se setean, ahí está un ejemplo, en un árbol el grabador y se setea utilizando una app en el celular, lo cual brinda bastantes ventajas porque uno puede setear una gran cantidad de grabadores y todos quedan con la misma hora, ¿sí? Son sincrónicos. Quiere decir que cuando podemos ver qué está ocurriendo en varios puntos del paisaje al mismo tiempo y comparar, digamos, hacer un tipo de muestreo que solo lo podemos hacer con grabadores o con otro tipo de... digo, la persona no puede estar en dos lugares al mismo tiempo. Con los grabadores sí lo podemos hacer. Este, bueno, otra ventaja de los grabadores es que, bueno, a través del seteo con el celular lo que se hace un calendario de grabación. Uno le pide, por ejemplo, que grabe 5 minutos por hora. ¿Sí? Así que el grabador puede estar por meses grabando 5 minutos por hora, lo cual una persona tampoco, una libretita, un par de días podría soportar. Lo hemos hecho, pero eh, no la extensión de los muestreos que hacen este tipo de equipos a lo largo del tiempo. Bueno, vamos a ver algunos ejemplos de paisajes sonoros. ¿Ah? Entonces, de paisajes sonoros reales o grabados por mí. Las preguntas que ustedes se tienen que hacer son, ¿qué está vocalizando, dónde y cuándo? ¿Sí? ¿Hasta ahora todo ok? ¿Seguimos adelante? Sí, sí, yo vengo entendiendo. Perfecto. Bueno, aquí estábamos con el espectrograma, ¿verdad? Recién veíamos, les decía que teníamos un espectrograma. Bueno, este es un espectrograma real. Lo que tienen arriba es la onda de sonido, ¿verdad? Sabemos que el sonido es una onda, una energía que hace mover el aire y genera una onda de sonido. Si queremos podemos hacer zoom en esta onda de sonido para ver efectivamente la onda de sonido. Así que se las voy a mostrar ahí. Este, a ver, para agrandarlo un poquito. Ahora sí. Bueno, ahí hacemos zoom a la onda de sonido hasta que aparecen estos puntitos. ¿Qué son estos puntitos?
no son otra cosa que, a ver en esta parte acá que se parece más a ahí está, ahí no se me pasa, no importa. El sonido en sí es analógico, ¿verdad? Es una onda de sonido continua. Lo que hacen estos grabadores son digitales, entonces ya digitalizan esa onda en la grabación propia. Entonces le tenemos que dar un seteo que es la tasa de muestreo. Esa tasa de muestreo no es otra cosa que estos puntos. ¿Cuántas muestras del sonido queremos por unidad de tiempo? Cuantos más muestras de sonido tenemos, ¿sí? Más sobre la onda estamos, más sobre la onda real estamos. ¿Sí? ¿Qué pasa? Si yo le duplico la tasa de muestreo, se duplica la cantidad de información que hay para muestrear esa onda de sonido y lo que hace es que gaste más memoria el grabador. ¿Tá? Era solo una cuestión tecnológica que quería mostrarle porque resulta divertido. Por lo menos a mí me divierte. Sacamos la onda y lo que tenemos es el espectrograma. Si hay una transformación, se llama la transformación transformada rápida de Fourier, que es una cuenta matemática que lo que hace es ver a partir de esa onda todas las ondas de sonido que componen esa onda de sonido. Entonces la desglosa y lo que podemos ver aquí, ¿sí? Son los distintos sonidos que hay en un paisaje sonoro. ¿Ah? En este paisaje sonoro que grabamos. Entonces vamos a darle, a ver, acá, y vamos a escuchar un poco. Bueno, entonces me gustaría que alguien me dijera qué escucharon, ¿sí? Las tres preguntas que planteamos. ¿Qué, dónde y cuándo? ¿Les parece? Al, in- perdón, al inicio del audio, lo primero que yo escuché fue una moto pasando, ¿no? Y Sí, seguido un pájaro que no sé identificar, porque no sé mucho de pájaro, disculpe. perfecto, perfecto. Sí, y bueno, eso sería qué. ¿Dónde se te ocurre? ¿O cuándo? A ver, ¿Cómo sería? ¿cuándo se te ocurre que ocurrió eso? Buena pregunta, pero sería de día, El día por de la día. mañana, ¿no? Muy bien, muy bien. ¿Y dónde te parece que es eso? ¿En qué tipo de ambiente sería? Podría ser en un medio, por ejemplo, en una carretera tipo saliendo un poco para el campo, podría ser, Claro. por la forma en la que canta el pájaro con tanta nitidez y que se escucha solo una moto pasando, no varios vehículos. No muchos vehículos. Muy bien. Bueno, viste, ven todo lo que uno puede saber solo a partir del sonido, ¿verdad? Tenemos aves, hay actividad humana, que es esto que ven aquí abajo, es el ruido de la moto. Sí, podemos saber que es de día porque las aves vocalizan principalmente de día, salvo las lechuzas, que no es este caso, estos son pájaros. Bueno, y si quieren ver aquí arriba la grabación, dice la fecha, y bueno, la fecha la hora, 5 de la mañana, quiere decir, está amaneciendo, ¿sí? Porque fíjense, es 30 de noviembre, los días son muy largos, está amaneciendo, hay mucha actividad de aves y hay alguien que se va al trabajo. Bueno, si quieren hacemos otro juego, a ver este o este. Bueno, juego corto, ¿de qué sería este? Se A escuchan mí más me da la impresión que ranas, es en la noche. grillos. Ahí está, en la noche, parece un paisaje sonoro nocturno. ¿Qué estaría vocalizando? Ranas y una compañera había hecho grillos. Ranas, la compañía dice grillo. Bueno, ¿y en qué momento del año les parece que es eso? En verano. En verano. Bueno, miren todo lo que saben solo con el sonido. Esta es una grabación en el lunarejo. Es la misma grabación que vieron anteriormente. También es en un lugar de humedad, se da mucho eso, ¿no? Claro, entonces todo eso podemos saber solo con el sonido. Es de noche, ¿sí? Es en verano, fíjense, todavía no es verano, 14 de diciembre. Está por llegar el verano. Em,
a la medianoche, ¿sí? Y es un humedal, porque ahí están todos esos anfibios vocalizando. ¿Ah? Y otro último ejercicio. Si no los molesto más con esto. Ese es más difícil, a ver qué sería. No, a mí en lo personal no me molesta, al revés, me gusta esto por eso mismo, por la cantidad de cosas que uno puede sacar. Parece un Y arroyo que creo, está corriendo. Agua. Ahí está, ahí está. Acá hay un poco de trampa. Lo que es la lluvia pegando en el micrófono. mm, Esto es típicamente lluvia pegando en el micrófono de uno de los grabadores. ¿Ah? Es agua. Un arroyo probablemente se escuche muy parecido. Y bueno, entonces este era un ejemplo de cómo pueden analizar audios o ya entender algo de los audios solo a través de mirando los espectrogramas. A ver si... este, listo. Bueno, sigamos. Sigamos. Entonces tenemos los espectrogramas, ¿sí? Y necesitamos cuantificar algo de este sonido, ¿verdad? Podemos identificar qué está sonando utilizando nomás ¿cómo se llama? Escuchando los audios, pero también podemos, podemos ver el sonido. Y entonces, por ejemplo, aquí vemos el sonido de un pájaro, ¿verdad? De un ave. Podemos aislarlo también. Por ejemplo, no, todavía no lo aislé. A ver ahora. Ahí lo estamos aislando. Y escuchar particularmente alguna parte del sonido sin tener el ruido, por ejemplo, de fondo. ¿Sí? Eso, identificar particularmente las biofonías. Pero también podemos analizar el paisaje sonoro global utilizando índices, ¿ah? Que se llaman índices acústicos. Un índice acústico muy utilizado es el índice de complejidad acústica. ¿Ah? Esto es un cuenterío que es bastante sencillo, es feo de ver, pero sencillo de entender. No tienen otra cosa acá que un espectrograma, como cualquiera de esos que vimos recién, y lo que hace el índice es un cuadriculado, ¿sí? Un bineado se le dice, un cuadriculado del espectrograma. Y lo que mira es cuánta potencia, quiere decir cuánto color, cuánto sonido hay en un cuadradito y se lo resta al cuadradito de al lado. Entonces ve la diferencia entre dos sonidos. Eso se ve aquí. Esas diferencias le hace el valor absoluto, quiere decir, cuantifica la diferencia, no si el primero es mayor que el segundo o el segundo mayor que el primero, sino solo la diferencia. Y después suma todas esas diferencias en una de las líneas, lo que llamamos bandas de sonido. Y luego de sumar en una banda de sonido, la suma a todas las bandas de sonido. ¿Qué es lo que va a generar esto? Que cuando el sonido es muy uniforme, las restas dan 0. Si el sonido es constante, la resta da 0. Aumenta el índice cuando el sonido se prende y se apaga, se prende y se apaga. Y cuando está en varias bandas al mismo tiempo. Que el sonido ocurre en una banda, pero también ocurre en la otra, en la otra, en la otra. Este índice está muy asociado, como se llama, ¿verdad? De complejidad acústica, muy asociado a la hipótesis de segregación de nicho acústico, ¿sí? Donde cuanto más especies hay, la complejidad acústica aumenta. Quiere decir, había especies que vocalizaban más arriba, en frecuencias más altas, otras en frecuencias más bajas, y cuando vocalizan en el mismo tiempo, se van alternando. Cuando vocalizan en la misma frecuencia, se van alternando. Entonces, este índice de complejidad acústica es un proxy, una aproximación a lo que llamamos diversidad acústica, que por detrás de eso está la diversidad biológica. ¿Sí? Los organismos vocalizan de distinta manera para comunicarse, para comunicarse dentro de la misma especie. ¿Ah? Bueno, ese es uno de los índices más utilizados.
El otro índice, el índice de complejidad acústica se utiliza para cuantificar biodiversidad de forma muy rápida. Y el otro índice, que este es el índice, el NDSI, índice de sonido de diferencia normalizada, tremendo nombre para un índice que lo que intenta es cuantificar las antropofonías. Es un índice que se utiliza mucho para contaminación sonora. Lo que plantea este índice es que el sonido de las antropofonías, que le llamamos alfa, está en las bandas de frecuencia bajas, como lo veíamos recién. En general, el sonido de los autos, las voces humanas, todo, están acá abajo. Y las biofonías, en general, están más arriba, ¿sí? Como de 2000 Hz hacia arriba hasta 8000 están las biofonías, y de 2000 para abajo, hasta 500 Hz, están las antropofonías. Lo que hace este índice es una relación entre esas dos cosas. Entonces, valores altos del índice, el índice corre entre -1 y 1. Entonces, valores cercanos a 1 es 0 antropofonía. Quiere decir, si no hay antropofonías, no hay sonidos humanos, esto vale 0, esto vale 0 y el índice vale beta sobre beta, vale 1. Ahora, valores cercanos a -1 es 0 biofonía, quiere decir no hay ningún organismo vocalizando y es todo antropofonía. Beta vale 0, entonces alfa sobre alfa es 1 y como acá hay un menos, es -1. ¿Cómo funciona el índice? Solo para decir, para que lo sepan nomás. Esto que ven acá es un gráfico de poder, se llama gráfico de poder, son las frecuencias. En el eje de las X está lo que aquí en el espectrograma tenemos en el eje de las Y, ¿sí? Es como torcido el espectrograma. Y lo que tienen el poder es la energía, es cuán verde está en el espectrograma, a las diferentes bandas de sonido, ¿sí? De 1 a 2 es aquí, de 1 hasta 2, y a eso le llamaríamos las antropofonías, de 2 kHz, de 2000 Hz, 3000 Hz, hasta 4000, 5000, es un histograma de potencia en las diferentes frecuencias. Y lo que hace el índice es, toma el valor máximo de potencia para la banda que tenga más potencia y a esto, por ejemplo, le llama beta, que serían las biofonías, desde 2000 Hz hasta 8000 Hz, entonces toma la frecuencia, la banda de frecuencia que tiene más energía, que hay más sonido, ¿verdad? Y en el caso de las antropofonías, bueno, hay una de 1000 a 2000 Hz, esas serían las antropofonías. Y esos valores son los que pone en esta forma. Entonces, rápidamente, a partir de un espectrograma, hay un software que calcula estos índices. ¿Qué software es ese? Se llama Soundscape Ecology, que se usa en la plataforma de R, que es un software libre para cálculos matemáticos y que se usa mucho en ecología. Ese paquete tiene funciones para calcular estos valores de los espectrogramas. Y después, cómo ver los espectrogramas, bueno, en estos software. El Raven es un software pago, pero que para usos académicos se le manda un mail a la Universidad de Cornell y ellos te dan una clave para usarlo. Y el Audacity es otro software completamente libre, que sirve para ver espectrogramas también y es muy utilizado. Bueno, hasta aquí. Y si pasamos a los ejemplos. A ver. ¿Qué dicen? ¿Alguna dificultad? ¿Alguna pregunta? Ya no me veo acá. ¿Alguna pregunta sobre esto hasta aquí? No, ¿qué encontraríamos, Andresa, dentro de esos paquetes? Por ejemplo, Sí, en el caso de estas dos funciones, estos dos índices que yo les planteé, hay una función que calcula un índice. Digo, hay dos funciones que calculan cada una un índice, son 6 índices los más utilizados.
Estos dos son los que tienen más consenso, ¿verdad? Los índices son muy discutidos a todo nivel de qué es lo que están representando. Estos dos tienen bastante consenso y son muy útiles en ese sentido. Entonces tenés dos funciones que los calculan para un audio. Ahora, Claro. también después hay una función que te permite calcular el mismo índice, por ejemplo, la complejidad acústica, para miles de audios. Uno pone todos sus audios en una carpeta y uno le dice a la función, le dice, calculame el índice de complejidad acústica para estos 2000 audios y rápidamente Vale. te da una tabla donde aparece el resultado para cada uno de los audios. Y los audios son los audios de tipo, por ejemplo, de un celular. Eso es lo que le iba a decir. Si bien yo trabajo con estos grabadores que son profesionales, bueno, que tienen todo un desarrollo, cualquiera, digamos, uno tiene un archivo WAV de sonido que lo hace con cualquier celular y puede calcular todas estas cosas, ¿no? Incluso verlo, ver el espectrograma. Entonces, uno podría ir a un lugar, grabar con el celular, quedarse callado, digamos, ponerlo a grabar, quedarse callado y tomar una muestra de sonido de cualquier lado, con los celulares, ¿verdad? Que es algo que ya, digo, todo el mundo tiene. Entonces, si usamos el mismo celular es muy comparable, ¿verdad? Si usamos distintos celulares, ahí tendríamos que ver, ¿verdad? ¿Cuál es la ganancia del celular? ¿Cuánto sonido absorbe? Yo qué sé. Pero si usáramos el Bien, mismo, ahí bien. ese problema no estaría. De Bárbaro, hecho, bárbaro. yo lo he hecho con alumnos, con los clubes de ciencias, por ejemplo, y eso, de alumnos de liceo. Yo Excelente. colaboro con un club de ciencias que se llama Guardianes de la Noche, este, y ellos trabajan con contaminación lumínica. Hicimos algún trabajo sobre los efectos de la contaminación lumínica sobre los sistemas biológicos. Y lo hicimos con sonidos a partir de celulares. Así que es bien aplicable. Bueno, entonces ahora les voy a pasar a mostrar algunos ejemplos de trabajos que se están haciendo, que se hicieron. Sí, este es un proyecto que se hizo en un taller interdisciplinario, se llama de Tópicos Regionales 2, es en el grado, en la licenciatura en Gestión Ambiental del CURE, así que son estudiantes de segundo año. ¿Ah? El proyecto en este caso tenía que ver con contaminación lumínica y sonora. Querían ver cómo varía la diversidad de los paisajes sonoros bajo los efectos de la luz y el ruido en los ecosistemas del Parque La Alameda San Carlos. Es un parque bastante natural que junta la cuenca del arroyo San Carlos y el Maldonado, ahí es donde se juntan estos dos arroyos y genera un área, una zona de inundación con monte, con juncales, etcétera, y que tiene la ciudad de San Carlos pegada y la ruta, esta imagen que están viendo aquí, ¿sí? Es con la ruta, ahora no me acuerdo cómo se llama, es la 39, pero le llaman perimetral ahí a ese tramo que tiene mucha luminaria. Entonces, bueno, aquí está un esquema donde están las luminarias, ¿verdad? Esto es una grilla que hicieron para cuantificar con este aparatito aquí la contaminación lumínica, el gradiente de contaminación lumínica. Van a instalar dos grabadores. Entonces, a partir de este que se llama medidor de calidad de cielo, hicieron esa grilla y entonces vieron acá la contaminación lumínica en ese gradiente desde la ruta hacia el arroyo San Carlos. Acá encuentran un punto de alta contaminación lumínica, que es una cancha de fútbol que hay ahí, es esto que está acá, son esas luminarias. Y encuentran esta zona bien alejada de la ciudad, que es la zona más oscura. Entonces, acá está el grupo de estudiantes, instalaron un grabador en la zona oscura y un grabador en la zona clara. ¿Sí? Ahí está, grabaciones horarias de 2 minutos, lo dejaron una semana allí, utilizaron el índice de complejidad acústica y el resultado que obtuvieron es el siguiente. Eh, en rojo, ¿sí? Está el grabador que grababa en la zona pegada a la ruta con contaminación lumínica. Y en azul, verde claro, celeste, verde agua, está el grabador que no tenía luz, en la zona bien oscura.
Y lo que encontramos es que, bueno, acá dice la diversidad sonora, las biofonías, se ve afectada significativamente por la interacción entre la contaminación sonora y lumínica. ¿Qué ven? El índice de complejidad acústica en el grabador que no hay luz, ¿sí? El ruido no le afecta demasiado, ¿sí? Variaciones en el ruido a lo largo del tiempo no afectan demasiado la complejidad acústica, ¿sí? Acá están los dos índices. Este es el NDSI y este es el ASI. El índice, hay momentos con mucha contaminación sonora y otros momentos con poca contaminación sonora, pero en el lugar donde no hay luz, la complejidad acústica no varía, ¿sí? Ahora, el grabador que está con luz, cuando aumenta el ruido, baja la complejidad acústica, ¿sí? Hay esta pendiente no se ve en el grabador que no tiene luz. Quiere decir, cuando hay luz, el ruido afecta mucho más, ¿sí? Y eso es algo que venía siendo planteado desde no hace mucho, estudiar la contaminación lumínica y sonora al mismo tiempo, ¿sí? Porque hay muchos trabajos sobre contaminación lumínica, otros sobre contaminación sonora, pero se podría esperar que el efecto de la luz y el ruido sean aditivos, ¿sí? Puede que sean eh, antagónicos, que quiere decir que cuando están los dos tengan menos efecto, o que puedan tener un efecto sinérgico. Cuando están los dos, el problema es peor. Y lo que vemos aquí es eso, cuando no hay luz, el ruido no pasa nada, pero cuando sí hay luz, el ruido afecta mucho a los sistemas biológicos, ¿verdad? Habría una sinergia entre las dos contaminaciones lumínicas. Bueno, si tiene alguna pregunta, si no, sigo adelante. Otro proyecto es este se llama Ponderful, es un proyecto que estudia tajamares en cuencas ganaderas, en lugares donde hay ganadería, y ve diferentes efectos sobre la calidad del agua en esos tajamares, ¿tá? Lo que hicimos fue, en estos 5 sitios, en el departamento de Rocha y Maldonado, poner grabadores en tajamares con alta carga de ganado y con baja carga de ganado. Y lo que observamos, ¿sí? Acá están los autores que estamos trabajando en este proyecto, bueno, en la parte acústica de este proyecto. Lo que encontramos recientemente es que la complejidad acústica, perdón, me faltó que aparte incluimos lagos urbanos. En los años anteriores trabajamos solo con los Ponderful y ahora incluimos unos lagos urbanos que hay, el lago Carrasco en las afueras de Montevideo hacia Canelones, el lago Carrasco, el lago Sangrilá allá en Canelones y el lago Jardín se llama atrás del shopping por ahí. Entonces esos 3 lagos están muestreados aquí. Lo que encontramos es que la complejidad acústica en los lagos urbanos es mucho más baja que en los tajamares, ¿sí? Este es el índice, otro índice no solo de complejidad acústica, sino de equitatividad acústica. Vemos que baja también la equitatividad en el lago urbano, que en la baja carga de ganado tiene más equitatividad que la alta carga de ganado. Y la contaminación sonora, vemos que el urbano es el más contaminado. La baja carga de ganado es el menos contaminado y más contaminado es el de alta carga de ganado. Y ustedes dirán, ¿qué es la contaminación en este caso? Bueno, la contaminación es mayor presencia humana, pero también mayor sonido de vacas, ¿sí? Las vacas vocalizan en rangos bajos y entonces entra en el índice como si fuera contaminación sonora, ¿ah? Entonces, la complejidad acústica, la menor contaminación sonora lo observamos en los tajamares con baja carga de ganado. Bueno, si no hay preguntas, sigo. Ya nos queda poco tiempo. No quiero aburrirlos. Este último trabajo tiene que ver con el monitoreo de áreas protegidas, ¿ah? Traje el ejemplo del área protegida Cerro Verde, se llama Cerro Verde, Isla de la Coronilla, y la Estación Biológica Potrerillo Santa Teresa, ¿sí?
Bueno, el objetivo es explorar la variabilidad de los paisajes sonoros dentro del área, dentro de estas 2 unidades de conservación, y analizar la variabilidad, bueno, la viabilidad del monitoreo acústico como estrategia de monitoreo ambiental y como herramienta para generar estrategias de manejo. Bueno, allí instalamos grabadores. Ahora no los instalamos más antes de que venga la crítica. No le ponemos más tornillo. Refinamos la técnica y usamos precintos que después reciclamos. Y bueno, en general en promedio de las áreas protegidas ponemos 10 grabadores por área. Es uno cada 2 kilómetros. Ya monitoreamos Laguna Garzón, Laguna de Rocha, Cabo Polonio, Cerro Verde, Potrerillo, San Miguel y Quebrada de los Cuervos, que ya repetimos también el muestreo en Laguna de Rocha y en Quebrada de los Cuervos, y en Garzón también. Más o menos 10 grabadores por día, 10 grabadores por área, que graban a las 0 horas, a las 3, a las 6, a las 9, cada 3 horas, abarcando el atardecer y el amanecer y 2 muestreos de día y 2 de noche para un ciclo diario. Allí tienen el diseño, ¿verdad? Esto es el Potrerillo Santa Teresa, esto es Cerro Verde. El grabador está más o menos 1 cada 2 kilómetros, acá hay 7, más 3 son 10. En esta unidad más o menos 10 por unidad. Y lo que hicimos fue cuantificar el uso de suelo o las coberturas de suelo que hay en cada uno, en un área de 1 kilómetro, un círculo de 1 kilómetro del grabador, los tipos de cobertura de suelo. Entonces tenemos humedales, plantación forestal, monte nativo, matorral, áreas abiertas, y bueno, después la combinación de esas esos tipos de cobertura, como la diversidad de cobertura, etc. Calculamos el índice de complejidad acústica para cada una de los grabadores y todas las grabaciones de su grabador. Sí, esa es la función Multiple Sounds, esta que decía que calcula el índice para muchas grabaciones, con el paquete Sound Ecology que se usa en R. Bueno, ahí está. Bueno, análisis. Bueno, ¿qué metodologías utilizamos? Componentes principales para ver la variabilidad de los ambientes y un modelo mixto para ver cómo se relacionan los ambientes con la complejidad acústica. El primer resultado es este. Tenemos los grabadores aquí abajo y tenemos que las grabaciones diurnas, que son dentro de las que están en rojo, son más diversas que las nocturnas en la complejidad acústica, más complejas. Eso es esperable, ¿verdad? Son 2 faunas bien distintas, la fauna diurna y la fauna nocturna. Donde la fauna nocturna está dominada por anfibios y algunos insectos, y la fauna diurna principalmente por aves, que vocalizan, tienen unos repertorios enormes, hay una gran diversidad de aves en nuestro territorio, e insectos. ¿Sí? El sonido que más registran este tipo de grabadores y grabaciones son, dentro de las biofonías, son anfibios, aves e insectos. ¿Sí? Los mamíferos vocalizan poco, aunque son registrables, por ejemplo el sonido de los perros, etc. Pero lo que más predomina uno está muestreando principalmente aves, insectos y anfibios si toma grabaciones nocturnas. Y eso se ve en esto, ¿no? Hay una diferencia entre el día y la noche. Aquí se ve una diferencia significativa. Son 2 faunas distintas que podríamos trabajarlas de forma independiente. La fauna nocturna de la fauna diurna. Y esto que tenemos aquí es un análisis multivariado que lo que intenta es ordenar dentro de esos 10 grabadores cómo son los tipos de ambiente. Y lo que vemos es, en la dimensión 1, encontramos ambientes cerrados y montes, plantaciones de eucaliptos y pinos, montes, bosques cerrados. Y para este lado, los ambientes abiertos, ¿sí? Y los humedales. Hay que decir, valores positivos, humedales y ambientes abiertos, valores negativos, los bosques artificiales. Bueno, y lo que encontramos en esto que ven acá, este numererío, no es otra cosa que la correlación entre el índice y el eje 1, ese del componente principal. Y vemos que están asociados. Lo que está diciendo es que más complejidad acústica
implica ambientes abiertos y humedales, menos complejidad acústica implica bosques artificiales, pinos y eucaliptos. Bueno, está. En definitiva, como algo de la discusión, encontramos que la continuidad de humedales y zonas abiertas resulta relevante para la diversidad, la forestación es un problema en las áreas protegidas, el monitoreo acústico pasivo nos da información sobre los ecosistemas, nos permite generar una línea de base para el monitoreo y nos permite la conservación del patrimonio sonoro, ya que todas estas grabaciones son guardadas en un servidor que nos permite comparar, generar una línea de base y comparar en el futuro qué es lo que encontramos. Básicamente toda esta charla tiene que ver con este marco teórico que se ha generado en los últimos 10 años, póngale, del 2011 para aquí, y estos dos libros que han sido, este es 2014 y este tiene 10 años después, 2024, el año pasado, que han resumido este marco conceptual. Y bueno, aquí hay un montón de gente con la cual trabajamos para generar discusiones y las bases de datos. Bueno, por ahí estaríamos. Ahora sí, si no los aburrí, alguna pregunta, ideas que se le puede ocurrir para trabajar a nivel de liceo, etcétera. Buenísimo, buenísimo. No sé, abrimos ahí para preguntas. No estuvo para nada pesado. Acá se fue todo el mundo, pero no, no, buenísimo, buenísimo, Andrés. No, profesor, mire que acá estamos. Bueno, me alegro, me alegro. Traté de ser, no hay mucho más complejidad que esto, digamos. Hay alguna dificultad, por ejemplo, en el cálculo de índices que se resuelve, quiero decir, hay que instalar un par de programas, instalar el R y que me pueden consultar a mí, eso se resuelve, una vez que empieza a funcionar, se hace, y después las grabaciones se pueden hacer con cualquier equipo de grabación que uno tenga, ¿no? Y que genere un archivo WAV, un archivo digital. Bien, entonces, con eso, tipo, y alguno de los programas estos, se pueden empezar a trabajar cosas. Claro. Bien. Todo esto que vieron acá no escapa de eso, ¿verdad? Un software para mirar los audios, para ver los espectrogramas que los representa, y un software para cálculo de índices. Y bueno, y lo principal al final después es la pregunta, ¿no? ¿Qué nos queremos preguntar? ¿Qué quiero conocer? ¿Qué quiero saber? Exacto, exacto. Perfecto, perfecto. Bueno, Otra cosa que no les dije, dentro, este marco conceptual de ecoacústica está muy vinculado a la biología y preguntas ecológicas. Pero hay muchos marcos conceptuales muy parecidos en su nombre. Por ejemplo, uno que se llama ecología acústica, que viene del área de la arquitectura. Y bueno, hay varios más, otros que vienen del área de la musicología y de la música, donde generan, y todos se llaman medio parecido. ¿Ah? Entonces, si buscan bibliografía, uno puede caer en esas distintas ramas. Este libro, Soundscape Ecology, este último, tiene un capítulo que resume todas esas áreas de conocimiento y las ubica dentro de los distintos marcos conceptuales. una pregunta, Andrés, que capaz seguro nos ayudás ahí. Vi que habían dos trabajos, uno de Lucía, creo que en la Antártida, Sí. y otro con horneros, creo que, no sé si en Canelones, creo, con el tendido eléctrico o algo. Si nos Sí. podías, tipo, hacer una breve reseña nomás de qué se intenta medir y qué, porque Sí. me parecieron muy interesantes. Sí. Lucía Sieler trabaja de forma bastante parecida a mi línea de trabajo.
ella viene más del área de la bioacústica, que es la comunicación animal, ¿sí? Entonces, ese trabajo del hornero, lo que hacen es ver cómo varía el canto del hornero en un escenario de contaminación sonora. Entonces, eso es bien asociado al área de la bioacústica, que son estas cosas que se parecen, o que la bioacústica estaría dentro de lo que es ecoacústica. Y el otro trabajo de la Antártida sí es bien parecido a esto, en el sentido de que utiliza, ve los paisajes sonoros y cuantifica la contaminación sonora, ¿verdad? De los barcos, del tipo de fuentes que hay de contaminación en la Antártida. Era, El sonido de los barcos, el sonido de los motores generadores, y por ahí va ese trabajo también. ya que Acá, tocó ese tema, quisiera ¿Sí? preguntar algo también relacionado al tema de la Antártida, que también es algo que me llamó la atención, pero no sé si lo podía preguntar. Ya que habló del tema de la ecoacústica, ¿cómo afecta más que nada la contaminación sonora en un lugar tan, bueno, tan vacío, por así decirlo, como lo es la Antártida? Sí, yo particularmente no trabajo en la Antártida, eso lo hace Lucía, nunca fui a la Antártida y creo que no voy a ir. Ah, no, Eh, no, sí, pero sí leí el trabajo y entiendo como que va. Es un lugar muy particular la Antártida, ¿no? Están las colonias de pingüinos, está la foca leopardo, distintos mamíferos, y bueno, el sonido, el tema de los motores, aunque en porcentaje del territorio de la Antártida probablemente sea mínimo, pero cada vez hay más. El número de barcos de excursión que hay de buques que van a hacer turismo es enorme actualmente. Entonces, ciertas bahías donde, en particular, hay una que tiene reproducción de pingüinos, está visitada, llegan barcos, buques enormes generando mucho ruido, ¿no? Parte de eso es lo que plantea Lucía en ese artículo. Porque bien, y ahí, Y son sabemos, y sonidos, sabemos, sabemos que la contaminación sonora afecta a la comunicación animal, puede hacer que los pingüinos dejen de utilizar ese lugar de reproducción, de anidamiento. Entonces, también afecta, por ejemplo, el ruido a los cardúmenes de peces, que es el alimento de pingüinos y focas. El escalamiento de eso en el ecosistema puede ser puede ser grande, ¿no? Puede tener un efecto grande. bien, hay una persona que pregunta sobre dónde puede conseguir la bibliografía sobre esto. Bueno, estos libros, si querés, yo te los doy, Rodrigo, y Bueno, tú se los pasas sí, cómo no, con de mucho los gusto. dramas. Y conmigo también, digamos. Ahí dejé en la presentación mis email, así que estoy a las órdenes. Bien, perfecto, Tanto para, perfecto, para pasarles bibliografía como para discutir algún concepto o idea. bárbaro. Genial, Andrés. Bueno, por acá, nada más que agradecerte de nuevo. A ver, voy a poner la cámara, porque estoy sin, por lo menos, vernos a la despedida. No sé dónde es esto. Agradecerte sobremanera y bueno, por traernos todas estas ideas y estos conocimientos. Bueno, De parte de mí, de todo el departamento acá de biología y de los estudiantes, lógicamente, ¿no? Así que muchas perfecto. gracias y te vamos a estar haciendo llegar un reconocimiento por tal Bueno, muchas trabajo. gracias. Gracias por la invitación y bueno, es un placer compartir estos momentos, aunque sean cortos, y quedo a las órdenes por cualquier pregunta o bibliografía o discusión de temas u otra idea de charla o cosa que se le ocurra. Perfecto. Muchas Ah, gracias. Un abrazo grande y cuídense. saludos a todos. Saludos. Bueno, muy bien, Mauricio.